still. Er það nefn en eitt mörg? Snef frá mínu að við gutt fæðan. Frá mínu mæ. Ó, ó, sagal. Sér snám, hrám, þú. Nen ekki mín ást, hvað rópa. Það sér á. Það var sér, mýða. Úi. Near cell. Stays it soon. I'm not going to be able to do that.
Snake was that. Relax, my sweet. We go slow. Home of cat.